Durante dje mesun periodo, bo kronista aki tabata den skol ainda. Mi tabata den un dje ultimo klasnan di HBS i mi tabata pura tardi for konvoi na Colón, ku asina un tas di buki ku mi brasa i mi kabes yen di lista di palabra i sifra inútil. Komo mucha seru, mi por a laga di konosé Elodia ni su selebre mama Encina, i aunke Elodia ta shete aña mas bieu ku mi, Mi tabata gran admirador, aunke djaleu, di tantu su forma físiko komo su karera profeshonal. Lo no straña ningun anto ku riba un bon dia, despues ku ami a kaba di baha fo'i konvoi i e a kaba sali fo'i Jolly Supermarket na Colon, despues ku ami a kumind'é ku masha grasia i e a sorprendé mi ku un un bai dushi, m'a resultá ta karga asta un tas di papel grandi ku komestibel, ademas di mi tas di skol i kompañ'é te na su kas. Mi no tabata sa e dia ei ku e akto di karidat, òf mas bien di kuriosidat ei, lo tabatin un influensia asina grandi riba mi bida. Kon tur es, m'a pone sa ku mi mester kushina i sera konosí ku e dos kompañeranan ku Trinity a presentá na Baby Dolly pa mira ta kua keda poi boka doshi e lo di a trese kas. Den un estado di euforia, m'a aseptá e glas di awa kusina ku a ofresé mi. Bo sa na momentonan asina kos straño ta pasa den bo kabes i asta poesia bo mente ta kuminsá produsí. Mi wowonan por a laga di saboriá pareu ku mi paladar i kompará e bibida ku e bista. E awa di apusina aki ta meskos ku un blusa di Baby Dolly, m'a pensa. Delegá, pero esta agradabel. Anto asta ke pipitonan den. I ku un komodidat ku a sorprendé mi mes, m'a sigui di kas. E dia ei a marka komienso di un temporada importante den mi desaroyo. Mi estudio a kuminsá progresá ku paso grandi ya ku tur merdia, despues di hasi algun respondi pa e damanan, kome serka nan i entregá algun servisio di divershon erótiko komo kontraprestashon, segun e diferente urgensianan personal. Mi tabata dediká riba nan insistensha, ku kurpa relahá i mente lúsido, por lo ménos dos ora di konsentrashon na mi bukinan. Pasobra asta nan tabata bisa, Bo ta mocha ainda i nos ke bo muchu bon pa nos laga bo neglishá bo futuro. Ku plaser, pero tambe ku sierto melankolia, mi ta kòrda tempu. Komo hóben bo ta namorá masha dia. I m'a namorá perdidamente di Elodia. Mi preferensia kuminsá bira evidente den mi repartishon di servisionan seksual. I no a dura mashá ku esei a kuminsá krea tenshon den e kas ku anteriormente tabata un nèshi di amor asina harmonioso. E desishon kruel ku mihó mi sigui ku mi estudionan físiko i intelektual otro kaminda tabata unánime. Den e hopi añanan ku a pasa for dje tempu ei, ta mashá tin biaha mi mira mi musanan atrobe. Un di nan a muri masha hoben di un enfermedat heredá. E otro a kasa ku un figura prominente i bira señora respetá, miembro di diferente sosiedat di trabou karitativo. I ora un biaha pa Cuaresma asina mi top'é na kualke resèpsi ku su kasá, esaki di ki wowo ku mi. Ma e loke si m'a evitá di konta kuné. Por lo ménos den e promé añanan por. Ma e loke si, no, e loke si, e promé añanan por. Mi kurpa tabata kòrd'é muchu bon i e tabata muchu presente den mi imaginashon. Ma bida ta sigui su kurso sin tene kuenta ku sintimentu di un pober diabel namorá i solo ta bolbe sali tormenta sin tin kunes ku un guende su pier. Despues ku añanan a laba su imágen poko poko kit'é fo'i mi mente i otro prioridat, otro preokupashon i persona tuma su lugá, m'a bin lubid'é. Te awe mi ainda ora m'a abri koran.